Image Paodam miyeng tapiri basingbu ahan mamaktada Binita taram noksa bagaloyana kurumjari. Hauzik Paodam asigi maroyo pau thamjari. Sintha lepai khongjang na state asigi mahusagi punsida sauna kaiba pikre. Lok Sabha da Citizenship Amendment Bill 2019 puthokre. Loidana Kakjing District Tanba amasung phangba haiba lairi khongbagi thoram pangthokre. Hauzik mapungayo Paulo Birasi. Kep ki mayokta manpack na ngasi angan badagi Manipur pumbada sintha lepai khongjang sathaki badagi state asigi mahusagi punsida chauna akaiba pikre. Sintha lepai khongjang na maram oiraga sarkari loisang sing hana gumna kana khide mahi loisang sing thong thingki interstate bus service yauna passenger puba gari sing amata chena khide ayu angan bada khwarambang kaithal da manama sing yonaba purakiba sing kaithal ima sing thingki khongjang sagapa sing na tayar mai thaba yauna asa o sing thingki khongjang asi atai district sing da su chauna effect tauki temporary market ki ima sing ngarang dagi hauna ahing yarek tuna khongjang jangsin ba hokiba sida manpack ki wangangloi amana phondokibada telephone da ILP chana halagani haiba hekta matam nganmali tang ahum ge ahingda amicha amadi asamgi finance minister unakiba duda wafamasi thamlakrabani adubu ekhoina yakide ILP chana hale haibagi se oina puthok miyamda hanjen ikaiba piba tobiraganu hauzik khuba khuraga tungda ningamdaba polakani ekhoi amata oina CAB chana handanaba hotnaminasi bill pass tawdaba du phawbudi punna khongjang changsemina khisi hairi Yahol Puyaro Haina Toba Masaki Miang Lena Changchali Manipur di Madunate Gomenga Amadi Mianga to Kai to Kaida Tabdona CSO Amadi Gomenga Kai to Kaida Tabdon Toy Maramadra Uji Lenga Paibiba Misi Gobina Ashumba Kogi Uita Bahati Mundinga Hana Laptoga Miang Yokshibu Nana Nabaki Polsito was there Yaragadi Honorable CM Namatun within the Haidana and Peki Saiteki and Nana Singari. Bill asigi mayokta MSU Impal West District na sinduna yamlaba mairoi sina CAB chatnaba yaroi BJP sarkagi vote bank toba yaroi haina kanglagi nungchuk thangwa mangda pareng leptuna kholau sing laukre Johnson da coaching toriba mairoi singsu khongjang asida yausinduna kholau sing lauki tungda ahanba police ki force laktuna khongjang changsilaba sing tathukna MSU Impal West ki thomi khara phaduna pukhraga wari sanaraba matungda thadokre hairi All Manipur Bar Association asu court ki thabak thoram punama lepna CAB chatnaba yaroi haina chera court mamangda protest tawkre protest aduda ambagi president Nilachandra phondokibada CAB chanarakpada Manipur gi oina ngathok chanaba amata leite chanarakpada Afghanistan Bangladesh tagi lakadarba miyam citizen pigadoribani ILP chatnaba mafam kharada condition khara lakani ekhoi gidi leite haiki Manpack na kaukiba total shutdown Jiribam district asida su mapung phana sogali hairiba total shutdown sida mahusagi punsida chauna kaiba piki district asa lairiba school college amasung public transport na chingba sana kide banasi sogalna Manpack Jiribam na su national highway 37 gi jiri thongkhongda lambi thingbai khongjang changsin ki Banga Marilayana Manpack Jiribam convener W Dinesh Maitei na phondokibada All Manipur gi oina ngasi ayupung amadagi horaga tang 13 gi ayupung ahum phawda thagadaba total shutdown sintha lepagi khongjang asi Jiribam dasu mapung phana sogali CABS na North East gi oina ILP amadi 6 schedule janari basta singda komthokani hairaga Manipur gi wafam ase amata yarom dabasi yamna pende asigumba CAB Satnaba yaroi haibe khongjang asida praja miyamna amato oina saruk yaminasi haiba wafam su phongdoki
Manipurda CIB Sanaraglabadi Party Kenaba Tamdana Akanba Makal Maka Kai Kongjang Sangsilagani Haina CPI Manipur State Council ki Control Commission ki Chairman Amadi CPI Kaksing Local ki Secretary ki Thausu Puriba Waidanan Joina CPI Kaksing Office ta Pangthokpa Paugi Mipa Amada Pangdokre Paugi Mipa Amada CPI Kaksing Local Council ki Myoy Singsu Sarup Yaki Parliament Pudok Leno Ako CPI na All India ki CPI na Amadi Ate portion kaya na lauri marti CPI siya masih Parliament su Pudok pero kono withdraw to you sini akan mo yaw aduga masih pusina pa tarpati thawai na kontha oiraga Manipur chen ima ibe marum pang chilen naw satang haron bati konumak rajनीतिक तुहाई बा पुनमक से पुंचल लगा बस सीबी के मायोक्ता सोइदना थवाई थुआ तातुने थेनगनी Chief Minister Nongthomban Birenda Union Home Minister Amit Shah na Manipurda ILP sanahangani haiba thajab pirakle Manipur pumba sin batungna ILP sanahangani hayan thajab pirakpagloye na ngasi Lok Sabha da lauthoklagani Wapamasi Chief Minister na lamdengda laiba Solid Waste Management yengsin batchappada mahana pongdokibani mahana makha taraduna Home Minister na telephone da wapamasi khangalakpagloye na Lok Sabha da lauthoklagani khangalaki hairi mahana makha taraduna Manipurda ILP extension tawragani khangalakhiba si Lebaki Khanba Lusingba Singasi Ecoina Tagat Pamtoi Manipur Miyangi Khanba Prime Minister Narendra Modi Amadi Home Minister Amit Shah ki photo puraga Harauba Phongdokpada Lenga ki Loisang Sing Suti Thanaba Chief Minister Yathang Matungina BJP Karmi Singna Harau Nungai Phongdokna Kre Prime Minister Narendra Modi Amadi Home Minister Amit Shah Loena Chief Minister N Birangi photo puduna BJP Karmi Singna Harau Khongchasat Kre Hairi Chief Minister Makhata na haikibada Sarol Surol kya sanaramba na Manipur ki Chief Commissioner Himat Singhagi matamda lokthokraba matung aikoi ki saktam mangkigadorabra mapandagi lakpa mayamna sing amasung tamgi miyamda mipai polokhiba du oithokadra oithokloidra haina launaringaida Manipur pumbada Home Minister na ILP extend toragani haina khangalakibani hairi Opposition yaingda bagi kana protest tawringai marakta Home Minister Amit Shah na Citizenship Amendment Bill 2019 Lok Sabha da puthokre bill adu puthokpa yani yaroi haibagi vote longnabada members ani maudra humdoina support tauki member marpuni thoina madugi mayota laiki Amit Shah na haikibada English champa nipu tareta India bu dharmagi wafamda Congress na khaidokibani aikoina natte Congress na adumna khaidok piramdrabadi bill asi daka oiramloi Biladu puthokpada yaningda phondoluna Congress MP Sasi Tharoor na haikibada dharma taruki tunginba sing khaktada bilasna kudong chaba piri Constitution Article 13 bu violate tawbani hairakpada Amit Shah na haiki proposed laws na minorities singe mayokta chama leite revised bilasna Citizenship Act 1955 pu amend tawraga Pakistan Bangladesh amasung Afghanistan dagi Hindu Sikh Buddhist Jain Parsis amasung Christian Singbu Indian nationality pigadoribani lebak ahum asdagi Muslim amana citizenship kidama logi matungina apply tarok labadi khanagani hainasu Home Minister Amit Shah na phongdoki CAB gi mayokta North East ki miyoi sing mi paiba pogliba du poktanaba su mahangna panki North East miyangi top social and linguistic government ngakli hojikti protest toba tokpiro haiki Nagaland amasung Mizoram da satnariba inner line permission Manipur su include tawre Meghalaya dadi 6 schedule satnaduna leiribani ILP amadi 6 schedule satnariba state sing dadi CABSC satnaroi haiki Amaromda Union Home Minister na inner line permit ILP system Manipur su satnaragani haina lauthokhibaga mari leyana hayeng December tang 10 government ki officing Manipur government ki makhada laiba public sector undertaking corporation autonomous bodies sing amasung educational institutions sing chuti oiragani haina Manipur governor gi general administrative department ki under secretary gi serol amana hairi ing kumja lisang champa marpu dagi marpu humdoi gi matamda Kaksing district tankibagi amasung lisingani tara taruki December 9 da Kaksing district phanglakpagi puwari lairik Kaksing district tanba amasung phangba ngasi phongkhre History Society Kaksing asinduna Library and Information Center Kaksing gi auditorium da pangthokpa lairik phongbagi tharamadu da Kaksing SG MLA Yengkhom Surchandrana athaba mithung History Society Kaksing President Leisang Tem Biren Kumar na thoram mapu oiki ngasi gi thoramda
Naurem Mohandas Thokchom Jugesor Nomaithem Manikchan Pukhrambam Kunjo amadi Pukhrambam Nimai Singna Kaksingbu district ama oinabagi changsinkiba khongjang singi matangda miyamda paudam ki ngasi larik phongbagi tharonggi athoba mitung oikiba Y Surchandra retired IAS MLA Kaksing Asina Kaksingna district phanglakpa amasung district headquarter ama oirakpagi Kaksingda sengo sagaliba infrastructure singi matangda phongdoladuna infrastructure sengo sagapada lamgi dakar oibasing sayatnaba lehendanaba praja miyamnasu mateng pangbinaba appeal tauki Manipurda Malenggi oiba culture gi awonba ma kanna laktuna macha masu sing mapok numit ki thoramda cake kaktuna isai nomai tawduna pangthoknaba kaya adudagi khara na thairaga Malenggi ainga sa khalngak pada kharadang oirabasu kanba ngamgani haiba pandam dangasi Thobal district ki yaripo ke kru mathak legai da leiba Laisram Chandra masung Laisram Ongbi Sanathoi Devi ani masanupi Laisram Italy Devi gi masagi sahi manga mapung pharakpa mapok numita yumgi ingkholda ningsing upal chara ama thakre Malenggi oina honglaliba culture ge onba kaya sing adudagi laptho hanaba mahusagi oiba akoibe phibongi matangda haurakliba icha isu singda khanganabagi pandamda haira chara thabagi matawasi angang singda takpi tambibani haina Italy gi apokpa Chandrana phongdorakli More Ward number 2 da laiba supermarket asigi More New Bazaar Development Association na market asigi sarup khara nauna expansion tawduna ngasi sangakhre ngasi gi tharamatuda T by T President More New Bazaar Development Association S Haukopai alias Haupa Haukip Secretary More New Bazaar Development Association amadi Association asigi miyoi kayana sarup yaduna pangthokiba sangabagi tharamatuda S Haukopau alias Haupa Haukip Secretary More New Bazaar Development Association na media da phongdokibada supermarket se expansion tobinaba amadi semjin sajin binaba sarkar da hanjen haijarbasu ngasi phauba semjin dabana association asigi miyoi kana sel khara puthoknaduna imaibel singna phambam leitabagi awaba mayok nariba si koknaba market se asi expansion tobani haiki Magna Makata Aduna More Town asigi amatangairaba supermarket asigi pibam asi sothaduna leiriba si sarkasna miyeng sangbiduna semjin biu haiki market se expand tonanaba natraga renovate tonanaba hanjen highway matangda government akel lobi dabai matuinna committee na khallaga last upai leitabadage akona asadagi puthok pajaba khar hapkat leraga masigi nupi ma ngangsing phamba chandabadagi makoibu phamhanning bagi maramoiduna akoi taraptagi min sauraga sigi market se expand tobani Kudol Solution Private Limited ki unit ama oiriba kumai.com gi YouTube channel da handakta nauna puthokpa kumai ni kumai haina mingthonba thorongi episode sing hek release tawbaga tongan ba social media users singna copy tawduna social media da ayaba yawdon thagat pana singba tawriba si tawbiganu amadi makhata na hariba thaba si tawramba thengnarabadi copyright violation act ki matung ina masa daita pugadabani haina Kudol Solution Private Limited ki board member Wahengbam Thoi Maitena ngasi Manipur Press Club ta pangthokpa pangmisinga unabada phongdokre Mahakna hairiba thoramasi miyamda awareness pinaba amadi entertainment gidama puthokpani adubo hairiba user singna copyright ki ayaba yauduna social media singda amuk thagatpa sina copyright violation gi makhada hena kudong chadaba ama mayok na hale maramasna hairiba thoramasibu yengbiriba singna nungsibiduna sigumba thaba si tawbiganu loena tawjariba thaba sida mateng pangbiyo haina mahakna makhata ki sing asi koina release to ho ropaga tongan ba Facebook user amani social media user sina download YouTube tiki tok piraga vi upload to pasina maram mare kanda copyright violation di makada akoida hena khudong chada mayo na hale maram asina matung tar pada kumai.com khaktagi nattaba tongan ba production house sindagi oiba mogi production sing asi masada yi yadana lathoklaga amuk thagalam thoklaga di maduda thokpa khatagi daita samsa Hero I League 2019-20 gi tarahumde suba season gi taramathai suba match da Neroka FC amadi Quest East Bengal hayang Imphal gi Khuman Lampak Main Stadium da sanaragani
Sanagadoriba asigi mangoyana Classic Grande da pangthokpa pawmisinga unabada Quest East Bengal gi coach Alejandro Menendez na hai lamsang lakpana player singda awaba khara leiri adumakbo hayeng sanagadoriba match asida full point phangnaba kana honagani haina phongdokhi Neroka FC gi coach Gip Raikana hai hayeng sanagadoriba asigidama anauba poram sing yatle soidana full point phangnaba honagani Mamangi matchda soikiba sing sumthokna season sida mai pakpa ama oinaba honagani haina phongdokhi hayeng sanagadoriba match asi timani gi ahumsuba match ni loyana Quest East Bengal mamang sahi Hero I League 2018-19 gi ani shuba takiba team ni Ideal Youth Association gi matam sangna member ramba kaksing wairi laputhabam parengdagi Naurem Baleso Singana manung matam sadana ikhang khangduna chatliba tha sigi haukiba tang taruk irai numita laikhidabada Ideal Youth Association sigi members sing amadi sympathizers sing ya punba mifa ama phamduna awaba phongdokre awaba phongdokpada saruk yakhiba singna laikhidrabagi thawaina isorgi khuyada santi oina leirunaba Thauni Jabagaloyana imung manungi awabada su saruk yakhi mifa maduna Laikhidraba Naurem Balesona Association Asigidamak Toramba Tabak Thoram Singh Nahonana Singthaki Assam Kiranjit Singh Sai Kuntra Mangabu Karna Hanjen Taklamba Myoy Singi Mathakta Marilenaba Dipamena Atubada Tigapiduna Logi Matungina Dandi Pibiu Haina Laikhidraba Kiranjiki Apokpi Assamongbi Gomtina Ngasi Manipur Press Club Ta Pangthokpa Pawmisinga Unabada Phongdokre Mana Hai Haukiba December anigi numidang pung mapan mangkhairom taba matamda Kiranjit Sangai Festival gi duty tawro matung mahaki posting mafam 7MR da chatluraga halakpa lambida accident thokna leiringai mahakpu mafam aduda leiramba miyoi singna lokhatnaba honaringai chairakta maningdagi lakpa car A star amana amuk taklani haiduna khamnaba signal pira phawba khamdana taktuna hanna yenglamdana thokibani haina phongdokhi Assam Kiranjit Singh Houzik 6 IRB gi rifleman oiduna 7MR da attachment tawduna leibani hairi mi bya gari ta ina chejala patara su sidi ko imana bani de se ni je akoi keno ni na isa ma sini ra ga moina mukhabi be da mi ta na kai to mu ma moye ba adu phare moi ki na selo sela ta na ma pham ma moi silenda to ro mo ba moi ni ni huni moi silenda to da ge le ra ka manu ji ta pisa loi na mo moi loi sela ka na ni mo moi thu le ji asingudi moi no kero to ni akoi di accident na lai be sidi atam na hapne ba atam na hapne na masi thiga pi Hojere bada maropa amukana pijari Sinthale pai khongjang na stage gi mahusagi punsida sauna kaiba pikre Lok Sabha da Citizenship Amendment Bill 2019 puthokre Loidana Kakjing District Tanba amasung Phangba haiba lairik phongbagi thoram pangthokre Ngasigidi Paodam pijaba matang ngase loisinjare miyeng tabiriba singbu khurumjari